Hazır 3 gektarga jakında. 3 gektarga jakın. Meme Jemiş birinci ulum bul jerde nemelede, sayız taragandan keyin ülüş köbölünüp atты, jerler bolsa kalıp kısır kalıp atты. Anan birinci bilbey elem, men mehnetkeş adam, 1 yıl paxta ektik, 1 yıl temeki, 1 yıl pomidor, 1 yıl sebze yem ayanıp çoğun da. Anan neme jok da payda onça emes. Anan keyin o Kızılkaya'dağı balam oşa ýakty işledi lapa gilersile kılıp koýoýlu desem men koýalan oğlum çok gilersin bärin kim jeyt depdirmin. Anan keyin oşo jakşı gilers kılgan ekenbiz gilersin egil. Bu egilgenine 20 yıl boldu. Oşo muna oşo ulasında aylanasında birinçilerden bolup ekkemde men köp egilip eldin bardygyna gilersek gile paydası jakşı eken dep aýta berip mazır eldin bäri gilers bolup kaldy. Birinçi ekkende 300 egilgen. Hazır jok, hazır 400'den aşık. Haligi ança-munça küçük-küçük jerlerdi kengeytip egip atabız da. Anan uşuga baş otum menen girip ketken uşul bizneske balam. Gözüm jetet, akılım jetet. Baldarga baş göz bolup, terimçilerden beri röp kalıp duran bolbosa çikedenler juluşup uwal kılıp koýuşat. Kategoriýasy menen tergizem. Birinci etap, ekinci etap. Bu suunu ulum ereje boýunça bul özü birinci egilgende jakşı garasa başında birden ekiden düşün beret anan jakşı garasa oja 6-njy ýyly düşün bere başlaýt. Jakşı garasa. Ýyly düşün bere başlaýt. Birok oşonda dagı azyk okatynyň tamyryna, jalbyraktaryna uhot kılıp 40 ubagynda kudu bular hem adam da ele de bul ösümdükler. Bak çarbası adam da ele. Bir süýleýät anan baspaýt. Başga jaşoosy bütüle bizde ele. Bulardyky. Ber jokty sezip durat, bilip durat. Jaşoo üçin güreşip duruşat. Aslyga garap yntylyp. Hudaýym şunça rızklardy bergen eken pendesin jaratyp. Anan oşol 6-njy ýyly nemege giret. Oşonda da oşoga çeýin bayağı tamyryna, jalbyraktaryna, denesini derilegenge kudu adam balası banyaga barıp sakalyny urtunu alıp, parykmakerge barıp çaşlaryny iretke geltirgende ele de bul dele. Anan naçar garasa o 10 ýylga barıp düşün beret. Anan 6 ýyldan başlap düşün bere başlady. Hem bunu erte жазda öz ereje boýunça martda su garış gerek. Mart ayında, martın başında. Bular kışındası su sapça. Bunday jerge ıntılıp bagynday kanday desem soktor içindeki soktorun başalan bunday kıymılga gele başlayt da. Orusça soka divizeniýa dep koýat. Oşol malda su gerek mart ayında. Birok mart ayında su berilbey atat da bizde. Geç güzde odan keyin bolsa muna astyn garap kurgagany bilinip durat, oşonda bere beriş gerek. Bunday şartga garap bunday. Anan güzde bolsa oktýabrda berilет. Oktýabrda, noýabrda toýgozuş gerek, kışga daýardaş gerek da. Oktýabr, noýabr kışga suwga toýgozup, büt astylaryň nemelerin, baryklaryny çukur alıp, därilep, guragan şaktaryny kırkıp, porядка baganday tertipke keltiriş gerek da. Muna mömösini terip algandan keyin de tertipke keltiriş gerek. Oşol mömösi terilip atgan malda da tertipke keltiriş gerek. Aşykçylaryny kırkıp, bayagynda semirip ketken şaktary bar. Semirip el okat tamak aş içip jata beret, möme albay eleçe. Oşol şaktardy alıp taştaş gerek. Da ýaňdap garaş gerek de. Sakosy, sako duduktaýdy hem bul. Tili jok. Oşonu bagwan adam gana düşünüp, bagwan adam gana aňdaýt da bul astybızdagyga. Nar jakdagy bolsa 14 ýyl boldu narkyga. Munanday tınbay putap bagynday putap tursa bagynday jaş putaklar çygyp tursa bul dele o 70-80 ýylga barat. Garaganga garayt da bul dagı. Bagыл gebir adam janyna garabay orup anan tez ölüp kalganday anan oşonday da garabasa tez ele nime bolup kalat. Jakşı vitaminler jetişli bolsa, su jetişli bolsa, kırkkandary normalny kırkılıp atsa uzak ele jaşaýt. Misal üçin azot berilet, kaliy berilet, kalsiy berilet misal üçin. Anan keyin hazır İsrailden, oyak buyaklardan, Ýewropadan arkyl däriler gelip atat. Nutrivant degen däri bar, kırgız gumat degen bar. Nutrivant, kırgız gumat oşo nemesine dagı mına su menen goşa da berse bolat. Neme kırgız gumatda. Jalbyragyna çatsa dagı bolat. Al ne paydasy bar? Ol kırgız gumat menen nutrivant ökötden munday.
өсүшүнө, булардын өнүп өсүшүнө аябай шарт түзөт да. Анча мынча баягы ооруп калган болсо, ооруларын айыктыра коет. Анан нутрибант деген жалбырагына чачканда жалбырак өпкөсү да, өпкөсү менен дем алып аткандан кийин баягы жалбырагы таза, жалбырагы сак саламат болсо, бүт денеге таасир этет да. А нутрибант болсо жалбырагына чачылат көбүнчө. А жалбырагы өпкөсү ооруп калса, денеси бардыгы кыйналат да. Анан одан тышкары баягындай зыяндуу оорулары бар. Баягындай курт кумурскалар дегендей. Олорго каршы, ооруларына каршы дарылар чачылат. Олорго болсо B58 деген дары чачылат, мисалы үчүн оорусуна. А беркилер азык окат, баягы кыргыз гумат, нутрибант бул азык окат. Азык окат, кыргыз гумат, нутрибант, азот, мисалы үчүн калий, кальций дегендер булар неме? Азык окат. А берки B58, Нурелди, B58, Нурелди дагы азыр эсиме чыгып атпайбы, ооруларына каршы дарылар да көп булар. Жылдан жылга ар кыл аттары да көбөйүп атат. Баягы эски дарылар жок болуп эле чет мамлекеттен келип атат, чет элденчи. Баягы ооруларына каршы азык окат бере турган дарылар четтен көп келип атат азыр. Башка алма бар, мына алмалар, мына алмалардын буну золотой грин деп коет, мынандай гибрид сорт экен, мындай. Буну Бишкектен алып келдик эле. Сары болуп, аябай түшүмдүү мынандай көп болот. Уже 3-жылы биринчисерин ала баштайт. Булар сырткары жаңак бар. Көп жерде алат да жаңак, жердин аянтын көп алып коет. Ошон үчүн олорду мен мындай чекелерге, мынандай жердин аянтын көп тарытпай турган жерлерге эктиргенмин да. Көп бергенде, союз бузулганда, мына биздин үйдүн аркасы союздун жери эле да, неме, колхоздун жери. Закондо ошондой экен да. Кимдин үйүнүн жанында колхоздун жери болсо, ошол үйгө берилиш керек экен. Закон ошондой экен. Ошон үчүн буягын оң салып, биздин үлүшүбүз жаныбызда болуп калып, баягы колхоздун жери бизге автоматически өттү да үлүшкө. А калган жери болсо кайнатамдын жери эле, ол дагы бизге өткөзүп койгон. Дагы кичине жерди сатып алганбыз, ошентип жерибиз көбөйдү улум. Кудайга шүгүр, отун деген толуп атат. Бардыгынан да отундун көптүгүнө сүйүнөм. Так, эми бул гилестерди терим кайсы убакта башталат? Кайсы айда? Майдын 10-нан баштап терилет. Ой, майдын дейм да. Июндун. Жылына ушунча мына 20 жылдан бери алып атабыз. Ушу биринчи жолу быйыл шугуруп кетти да, неме? Быйыл аз болуп калды. А так немеде ар жылы ушу 12 тонна, 13 тонна алынат. Быйыл аз эми, быйыл ошонун жарымы болуп атат да. Быйыл шугуруп кетти, неме мөндүр жаады. Ушинтип бул да чыдамдуу экен дагы. Быйыл 5-6 тонна чыгат го. Алып кете тургандар бар, үйдөн эле алып кетишет. Эми азыр мен мына балдар иште, неберелерим кичине. Эми келечекте өзүбүз ташыйбыз деп дагы мына балдарды үйрөтсөм, келечекте булар бул жерден ар кыл келет. Кимдин баасы 5-10 сом жогору болсо ошого берем. Өздөрү келет, мен тергизип берем, өзүм карап отуруп. Буну тергизгендин да өзүнчө технологиясы бар. Тергизгендин дагы. Кандай ал? Бул мисалы үчүн сабагын үзбөш керек. Анан кийин баягы жетил электи тербеш керек. Толук жетилгенде ошону карап туруп сабактарын ичке болуп калат. Толук жетилгенде сабактарын ичкерип мен чоңойдум деген белгини берип калат.